Adorang so buat kami dope tua nyulong nami perjolo hupangi dohok kami tuhamu asa alu-alu homa jolo tua mata de bata baik tu amang alu-aluna mau lihat emak kami matalah horas madua hari mamang nama lo nami alu-alu homa tusude akaraja. Memang nunga di padua hali opat tolu hali mak alu-alu homma bae ma alu-alu nai tu sude akasituan notorop nama dohoti uloton di bagasa sadarion bae nama mau lihat memang nama lo nabi adong dohatan di situ atu nama lokko si jabur do mula-mula si jabur do inna mula ni topak mulani namar lundu mulani namar lata mulani zolma tubuh mulani zolma namar hata-hata asa marpona doinna songok kodang marujung doinna songon dali dibata doang kebonana dibata doang gojungna baik jolo diha memang kodang mula-mula Maulah teh memang nama lo nami nunga di pasahat tobe di hami kodang mula-mula itu. Sesama tu lah sesama. Asa neng bersopa hami tusudeya kasih dilihat nalo torok baik lo di hami memang kodang sopai. Takas baik nama. Marsopai dah. Nungga di pasahat tobe di hami godak sopai asan noang tuai agiat tung lihat dia ke panggabian lihat dia ke perhorasan di hami bona hasuhuton baik mamang godang dia di maka lihat tidak
Ero hami marmeme parumain nami do anak kon nami. Baik jolo di hami amang sitakasna godang marmeme. Parjolo manno siap bona hasuhuton tormangiuk mana marhamaranggi. Dungi masuk kita namar donga tubuh teh. Iya. Masuk kita namar donga tubuh si anom manno pardong doktal. Nak macalo mai tadi berutta. Gabe ho. Siang dengan bangunan lain.
imahulang namin nabangan na babado karubungan na badamang mamusin na batusi. Baris.
makan. Ay na